je o thanal himane bo ekdum thiti thiti ingjak abone tei rungmani bini kok sana hinina je bini kok hingge ke sung je brini malanya thalai mani apro bini yongsong ni khnawo abo je new sang khramani abo bulai rok ini khnawo to busuk jorte ku boyang to saime bini yongsong do bu sabu yang to abo saime ya hingga ke je puja hinjang nai abo bayang malai thang thanel begene noro keninyo ke buri lagi ketar dong no koite sama thangwai mani sung koito samai ta su time to saime ya hingga ke ano thanel bai sung sarigo malai kata thanel sung kene malai lai hingga ke thanel sawa ano horo thangai malai laina hine hingga ka ang bosaka I da kon thangai malai laina hingga ka thanel ni brigo phaina ko phaimane hingga kai sung thangla ja bujai malai ja malai pore thanel ni bri hailia thanel buri ke sabo thanel bri nya sini noro nok ni koite ko thangwai ja sung nok ni koito ko kha bole ang bo su time 7 chu ya to phono kaisa idea 9টা 9টা ki 10টা 8 time rogongon hingga kai tarpore ke ang o thanel bri hayangoi ang puja bai torogoi rika bini ano ganabo hingga tarpore ke ta mung khang semenya acha tabu norong no kethar bai thaniel norong no bus gorte tumiri no bus gor tumiri bini nok buskang jora a jora wo puja bor no no mane darak sirak bobai nunuk nugia semia je jora wo no bo thagri riyo skude bai a jora wo bri ong khurjak no nok ni to nokhurjak no ga obviously no nungani kok norong no bisi bo ekdom salai benne emne bisi to salaya gana no jemon bisi hingga kai 10-15 ta yakang second man jabo haja soy kok san thanga rest house gana rest house gana amni yaglo tamukha abni yaglo hingga ke ang pujan logi bini nogo thanga nongo thama pore ang te kunpan semlia tarpore borok ano bujak bai kol khayta nung malai mani ki pujani nog bisingo na malai yo na ki phataro nog bisingo tore puja ka sai jong miya sing je kok sing mani phataro geto malai mai bina busala norong bisingo tawo ba hai kok ngi tong kha tabo kubuita mo nok abo serai serai ki hingga kai kubu hingga kai noro ano asung na bisista ke nor gotharno ba sungman gotharno ba ang okong saja abri bai buje bor bujak thakai no borok gotharno ang saka sung nogo semalai ne tarpore ke ta mung khang semelia to nung aro koi gonta rok tong khana je uponi nogo puja nogo ang koi gonta rok khai tong kha able ang bos asukle semelia to phno ang tong khana minimum 30 minute dong ne ka saka sirok tong khana haima to achan je phru nung nog bisingo tong phru azaro tabo puja ni nukhung do no ke bunur no nugia je phun kare tong binana to binana nugia nke nang bahai ke saimang ka je ni loge rok thanel dewar ma bai ka thar dewar ma buja gei om haini tong ni nang bahai ke saimang ka borok ano kol khaja kol khaima pore borano sawo sung to buja ge tongkha nung nogo himi haisiri hinai saijo hingga ka ang tirajen chimi nogo himi thanga biang te hi tekene yang kheto lama ka himi thaga je kheto ma jama ka jaga kai kheto himi thaga je shortcut lama rong khata tarpore ke ang borno kulbari school mato malakha male pore ang saka borno o tamung ba khenni no bo yagro ini sawe ang borno jai ke kya ga school ka se tidran tongo apro borno tuitu bokhro lukha tarpore kulbari school acha nono je kol khaiburo nang khai apro burini nogoda ni nogona nga tarpore ang kol khaima logi na ang nokhorka nogne mor ke bujak tong ne dolok nokhre ja nga tarpore khai apro to school mato malai be hinga ka no thanil sawo mate hinai tarpore khai ko nong nogo muthur da mano hini sungano thanel nga kai auta muthur me engna ban dol nga ka I muthuri mano nga kai apro ke saka tui hebe ke tang borno nogo tarpore khai bithirok sari kha bongno bithi hinga ke lumani bithi rok khai bosak samani rokin chawbro lumna naibo to khai abo bithi ke bor paine ka nogono tong aje ang lumani bithirok samani abo sarika tarpore phungo
phung khata salai hingga phungo borok sawo koitam norok thanin chumane tak thai ko hincho hingga ang borno sin nogana labar bari tongo aro telangi thangbai kya nogo bo atui sinoro teri soli tongo nogo ekdom borok kobang ma hingga ang borno labar bari telang thangbai kya telang thame pore ang borno bolkathar bazar thangai borni apsi deharang to kanga ang bithi pair pekya je angkorok je kono bosak samane muk suk mane je gidi nanani nok buskang jora hingga nono sota hingga ang tunir kya apro thanel pura kaham noko tunir pura nono sab kya nogranga de binana to binana nang kasep news channel log samani tong tabo buri malnya phai purwa bo mini buriya thaniel se malnya phai nai thanel le buri bodo pia nang tabo boro sai tongo thaniel le buri phailia phailia ang ani uso ba ating sa samani kang ke nang bo se malnya thang nai bo malanya thang mani bini loge abri phailia anbag bo malai malai ke thani loge torgeri ka masuna abri ke sabo sinnya abri ne sinya jeno no thanel song call khaimani koite digiro call khaikana koite digi ang abrok khame kuno unman kerika kasha ani idea rok mane ani unman kha 12ta rong ni kas kasi rong hema kino rok yang noko koito poisa koitawa borok koito sopa yang seme ang sopai ma hangka ke sarbarta kono sopa yang asuk doka khap rungka ang salni da horni ko tapuk tono thaniel yeburmani nukhung boro koksi sali tong sinchawi tong nang tubui tabuk oba hai gothana gotiri tong nai abno tei nang boma hai kok sangai ang saman hingga kai ang thanel lo telangya jemon sengkene khenyo plan khelakya tisi hingga kai thanel lo ano sengsawa birrobai malai ne thanel lo ano number birwa brini adino first thanel ano ma malai ro abribe ne o pujani number thanel ro bono rota thanel ro acha nang tabuk phuja bacholi tong phuja bacholi mani besek man hai ka besek taw ungkha ekdin noko ekdin bai normal lekya bo adino thanel ang plangko abri malanya ke hindi ini bin bri bo phanyan kok thanel ne pia bamia brini statement no hangka kai bri sai dong 18 man choli tong kanong relationship lai abong maya ekdin no saljana kubui tamo sari kubui jodi sino nang tatal sai tong kani ni sakote o madra ko aso imano ekdin no bobe je choli mane ekdin no pia bri ke sai tong tabu 18 man choli sa tamu kai kubui omo nok adino pulia salsa malai adino pas salsa tongko thanel bai je ka tharna sabo bu khanang ke tabu sai man ang abrok semin ni burino nang singne da semi ang bobai adino contact sekirikya adini next dewo ang adino saka abrinjo saka andol bujak dong hine ngaka ang mas mathang sina hine sawi nokar phekya abone pore ang bobai contact sekirikya ban number blog ri pekya tabuk to borong bujangai rong nokhong bor kok silje tong nang si tubui oba hai rok khari kana aba hai rok mano sok rok khai tong gen oro timini yak to tong kere an yak kere boro ani kukunyo ang gletamne burna borno ani kuku sible ani moni busajula tai masanga kai ani kakini busajula noro kami kaisa mang ni kami kaisa joto nok asini boro ani nok asini bogla nole ang amodi ki buri jibon pon mangla pia tabuk khanamani brok aro je khanamna bujak purwo pujani bini yong nei kaisa brok saksang sini murika nei ngai tomung na borok ngi tong kan kai nang ka borok bagi buma hai nai mani hingga ka borok jes ka pan manjang na sai ang bor ni bagai o thanel long ni bagai ang jes ka pan joto jaga ang thana ne gosu je kono problem ka kai ano sanatui je kono thana borong thu je mediang thu thalen binma song thu je jaga talang na ni ka ang ano thango borok yo bi yongsong ini samane obo jes ka pan manjang nang thun judisina borok ngi tong kan kai borok ngi tok ka jes ka pan manjang nang thun achon tini suk jratele nang thanel ni buma bu phasong bai gurungoi dana kya takte jorte gurung naya kho ani family member ang gurung nya kya ani ma babu song thangai nai kya hase tam saga hin tam sanga sung ma songbai contact kri kyo ani yago phone kri bla nga ka aw jang phone diben nga babu ni ni mo bo sanjay para birman chum mong ako